zindabad. Zindabad, zindabad. Youth Congress long live. Youth Congress long live. Murdabad, murdabad. Doctor Momin Momin go back. Go back. Roton Engti zindabad. Zindabad, zindabad. Roton Engti zindabad. Tuliram Ronghang murdabad. Doctor Momin Momin murdabad. Himanta Biswa Sarma go back. Himanta Biswa Sarma go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Doctor Momin, Himanta Biswa Sarma go back. Go back, go back. BJP down, down. Down, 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 down. BJP down, down. Down, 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 down. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang murdabad. Momin Momin go back. Go back, go back. Anti-tribal Momin Momin. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Doctor Momin Momin go back. Go back, go back. Himanta Biswa Sarma go back. Go back, go back. Doctor Momin Momin hai hai. Hai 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 hai. Doctor Momin Momin hai hai. Hai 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 hai. Tuliram Ronghang hai hai. Hai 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 hai. Doctor Tuliram Ronghang. Press media nanglitum dak an kevang apot, nelitum along nangchetongdun apot. Ke amtang atumi dik pen laso alamthe apot isi ning duk dopik. Je Karbi Anglong pen kachetoidun, mate Bokajan LA, Doctor Numal Momin MLA alangli lam kaningje chokchepik. Sixth Schedule aputhak apot, 244 articles aputhak implement nangji pu alamthe apot, alangli nangnelo pu kaningje. Lahai ke kalidet ta choklo, je belek belek ahin ta ho medical college kiki, lahai do-olo, lahai ta laso Sixth Schedule along ave, 244 articles along ave pu alangli kaningje dam ke lake bul thepik. Athe ilitum Karbi Anglong arat kar-inei ke 244 articles henlo, lasi alangli laso kaningje apot abangke alangli map chohang nangji pusi, nelitum Congress mate Karbi Anglong District Congress Committee lapen West Karbi Anglong District Youth Congress Committee lapen Youth Congress Committee an pen sitame kadokave sitame nelitum isi demand lo je alangli map chohangvek nangji pu. Athe alangli sonson inut kethek ser, kere ser, inut alang deputy lang speaker, logote alang MLA lang, pute Bokajan arai. Lasi okol Karbi aphan jot kali, Karbi Anglong kedo arat aphan an sitame alangli isi kehingno anti tribe asonsi alangli mandetlo. Alangli inut ST pulote kopi pusi alangli lason alam kaningjelo. Lasi alangli prapjin pen map chohang nangji, kali pulote nelitum Congress Committee pen sitame, Youth Congress Committee pen sitame, Council sitame, ako nelitum protest mate gherao dodamji pusi nelitum laso media ahin pen pachini-iklo. Lasi kadokave Karbi arat aphan sitame isi choningrilo, isi pachini alamthe, alanglitum BJP pu atum abangke lake Karbi Anglong 244 articles nang implement ji puke lake mathari, athe Chief Minister Himanta Biswa Sarma sitame alangli ningje dak asonlo, lapen non Numal Momin sitame ningjelo, lasi Hemprek pu abangke alanglitum nangpiji pu abangke lake ining nangpok ta mathathedetsi keme pusi pini alanglitum lam kaningje pensi chinidaklo.